Sebelum nonton videonya, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Tekan tombol subscribe dan loncengnya gratis ya. Ayo mau ke warung Bu Ocong ah. Bocong, Bocong, Bu, Bocong, Bocong. Iya sebentar. Bawel amat sih. Siapa sih? Minul. Di apa Nul kesini? Tadi Bocong lagi masak nih, sampai ditinggal. Yang beli mau beli apa Nul? Buruan deh, Bocong mau masak nih. Iya Bu, kalau Kinder Joy berapa Bu harganya Bu? Kinder Joy. Oh, Kinder Joy. Kinder Joy 10.000 Minul. Oh, 10.000. Kalau Chitato berapa Bocong harganya Chitato? Oh, kalau Chitato itu enak tuh Nul. Murah deh buat Minul, harganya 5.000 aja. Chitato 5.000. Oh, Chitato 5.000 ya Bu. Kalau nyam-nyam berapa Bu nyam-nyam nih? Nyam-nyam ini berapa Bu harganya? Kalau nyam-nyam yang itu lagi promo tuh Nul. Murah aja deh tuh buat Minul mah. 3.000 aja deh tuh, murah. Oh, iya deh Bocong. Kalau Hello Panda berapa Bocong nih? Hello Panda yang strawberry. Yang mana? Oh, Hello Panda strawberry. Hello Panda strawberry itu harganya 15.000 Nul. Oh, mahal juga ya Bocong. Terus kalau es krim Soneta berapa Bocong? Es krim Soneta berapa harganya? Hah? Es krim Soneta? Es krim Veneta kali. Itu mah mahal Nul. 380.000. Udah buruan mau beli apaan nih? Dari tadi nanya aja kan. Bocong lagi masak nih, buru-buru. Heh, ini Bu, ayo cuma nanya-nanya harganya doang. Kalau punya duit baru beli ya. Maafin ya. Hehehe. Kabur. Ini anak nanya-nanya doang, kirain mau beli, orang lagi masak juga nih, tinggalin lu dasar Minul. Tadi ayah habis dikasih duit sama babe 10.000. Sekarang mau beli permen di Ibu Ocong. Kayaknya ada permen baru deh. Beli, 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 Bu Ocong beli, beli, beli. Duh, nggak sabaran banget sih. Minul, beli apaan? Mau beli apaan? Buruan. Mau beli permen Bocong yang udah PO kemarin. Permen itu tuh, permen lollipop es krim. Masih ada kan nih? Kan ayah udah mesen sama Bu Ocong permen yang kemarin tuh. Oh, permen lollipop itu yang bentuk es krim. Masih ada kok. Mau beli berapa? Mau beli 5 Bu Ocong. Mana nih permennya? Buruan deh sini nih, ayah pengen banget dari kemarin udah nunggu-nunggu kan PO 2 minggu. Iya bentar nih Bu Ocong cari dulu permennya. Mana ya permennya ya? Taruh di mana Bu Ocong lupa nih. Nah ini permennya nih. Wah enak banget kelihatannya nih Bu Ocong. Ya udah deh nih, ayah mau beli ini nih 5 ya, ini duitnya. Oke, ayo pulang dulu. Makasih Bocong. Wah, emang bener banget nih. Permen enak-enak. Gak nyesel ayah pilih PO 2 minggu. Kagawat, ada si Bugi datang. Umpetin dulu permennya. Po Minul, itu tadi apaan Po? Kayaknya permen es krim ye. Ayo mau Po, bagi apa ayo? Mana kagak ada permen, siapa yang makan permen? Orang kagak ada. Bohong tuh disumpetin di belakang tuh nya. Bu pelit tuh nya. Minul, bagi adik permennya. Kasih jangan banyak-banyak, nggak boleh pelit sama saudara tuh, kasihin. Ya udah deh, tapi 2 aja ya. Nggak maunya, ayo mau semuanya. Inul kasih semuanya aja, terus beli lagi sana. Ya elahnya, gara-gara si Wugi jadi balik lagi nih ke warungnya Bu Ocong beli permen. Bu Ocong, Bu Ocong. Minul, ada apa Minul? Mau beli apaan lagi? Bu Ocong, beli permen yang kayak tadi Bu Ocong, masih ada nggak? Ya, permennya barusan aja itu diborong anaknya Pak RT. Ya, jadi nggak ada nih bocong, permennya habis. Ayo kan nunggu 2 minggu. Tadi diambil Sugi, adik ayah harus ngalah mulu malah nggak dapet apa-apa. Padahal ayah udah nunggu 2 minggu. Jajan es krim 6 rasa, enak banget ini. Wah, jadi tinggi banget deh nih es krim aku. Wah, tinggi banget es krimnya. Dek, boleh nggak itu buat Ocong? Buat Ocong aja ya. Ocong jadi ngiler nih. Ya, es krimnya cuma 1, Ocong. Ini mau ayah makan sama Nyak. Nggak boleh ya. Ayah mau makan sama Nyak. Ah, pelit banget kamu anak ondel-ondel. Aku kan jadi ngiler nih, jadi pengen. Aku ambil aja. Pokoknya aku pengen es krim. Jurus merebut es krim. Bukan nggak mau kasih, tapi cuma 1 ya. Ya, kok es krim aku diambil, hilang. Oh, hehehe, emang enak es krimnya diambil, makanya jangan pelit sama Ocong. Ya, es krim ayah diambil sama Ocongnya. Ocong genit, kenapa es krimnya si Minul diambil? Balikin nggak? Ya anak nangis nih pengen es krimnya. Ih, ini kan punya Ocong. Tuh, udah Ocong makan. Wah, enak banget nih es krimnya. Wah, pokoknya seger deh nih es krim. Ocong genit, nggak boleh kayak gitu. Itu kan punya orang, nggak boleh ngambil seenaknya aja. Pokoknya nih, balasannya nih, ini pengen ambil balik tuh es krim. Jurus mengambil es krim lagi. Ya. Ha, mana bisa diambil es krimku. Ini udah jadi milik gue. Nah, diambil balik. Aduh, kok diambil lagi sih es krimnya? Baru ambil sedikit sama Ocong. Wah, ada petir juga. Aduh, wah. Duh, ayo jadi kebakar, jadi gosong. Makanya jangan pernah ngambil hak orang. Ini punyanya Minul, nggak boleh diambil secara paksa. Ini Minul nih es krimnya. Makan yuk, kita makan ke rumah yuk.